죽음을 안주인도 떨어지는 게 있으니까 저러고 같이 도와주지 못할 만큼 이렇게 시도 때도 없이 결정적인 불편합니다. 혼자 하긴 힘든데. 박대리가 그럴 시간이 어디? 네 아버지 전에도 중내산에 충격처럼. 온실 속에 살아서는 내 손도 화초 같았겠지. 엄마 말하자고 밥 먹자. 그래. 병으로 내 말을 배부른 소리처럼 들고 그렇게 생각 안 해. 수고했습니다. 궁금하는 거죠? 자주 전화하고 그랬던 게 정희 씨였어? 아 진짜. 내가 사람을 잘못 봤네. 우리 수영 씨만큼입니다. 혹시 수영 씨 알아요? 한반자가 누구지? 그리고 빵으로 땅콩 크림이랑 바닐라, 녹차, 카라멜, 버티 초코, 피스타치오. 네. 그러니까 순수우유랑 딸기랑 사과 엽 하긴 하던 나이.
I still need to recover from another lover. Would you be here for me? Never met your parents, not even your mother. But let's see where this leads. What should we do tonight? What if this breaks your little heart in mine? What should we do tonight? Let's just find out. Pretty blue jeans and me, running through evergreen. Pretty blue jeans and me, yeah, she's what I need. I still need to recover from another lover. You're my picture perfectly. Still haven't met your parents, but we hang with your brother when he could use the company. What should we do tonight? What if this breaks your little heart in mine? What should we do tonight? Let's just find out. Pretty blue jeans and me, running through evergreen. Running through evergreen. Pretty blue jeans and me, yeah, she's what I need. I still need to recover from another lover. Pretty blue jeans and me, running through evergreen.
만점 10점이야. 이번 일주일에 상대가 잘 만들어요. 근데 김민우 씨. 아, 그거 문자 보라고 그러죠. 네, 애가 죽었어. 제발. 이러려고 연락처 물어보신 거예요? 와, 아직 안 끝났죠? 예, 말씀하세요.